Bagian luar atau eksterior rumah adalah area penting yang tampilannya harus diperhatikan. Pasalnya, eksterior yang ditata dengan baik akan memberikan kesan pertama yang baik untuk orang-orang yang melihatnya. Salah satu hal yang berperan penting dalam menghadirkan eksterior yang apik dan modern adalah kreativitas dalam memilih warna. Warna adalah media yang bisa digunakan untuk mendikte mood yang hendak dibangun pada sebuah eksterior. Biasanya, orang-orang memilih warna-warna tertentu untuk menunjukkan kepribadian mereka. Jika Anda suka dengan suasana yang lebih kalem, agaknya warna krim bisa menjadi pilihan. Cat rumah warna krim bisa digunakan untuk interior maupun eksterior. Cat rumah warna krim sedang jadi primadona banyak orang. Hal ini tak lepas dari warna krim yang bisa memberikan suasana segar dan cerah. Apalagi warna ini juga bersifat netral dan bisa dikombinasikan dengan warna lainnya. Jika Anda adalah salah satu orang yang tertarik untuk mengombinasikan warna krim dengan warna lainnya. Lantas, warna krim cocok dengan warna apa? Buat Anda yang sedang mencari paduan cat rumah bagian luar atau eksterior warna krim, berikut ini beberapa warna yang cocok dipadukan dengan warna krim untuk bagian luar rumah. 1. Perpaduan warna krim dan coklat. Cat rumah warna krim paling mudah dikombinasikan dengan warna coklat. Apabila ingin menggunakan cat warna coklat, Anda bisa pilih coklat susu dan krim muda. Jika ingin kesan yang lebih modern, bisa memilih warna krim dan coklat yang lebih tua. Kedua ini dapat memberi kesan rumah yang kalem, hangat, dan bergaya minimalis. Coklat adalah warna yang mampu menghadirkan kehangatan di rumah. Mengombinasikannya dengan warna krim akan menambah kesan tentram yang membuat eksterior rumah terasa lebih teduh. Jika Anda memiliki kepribadian yang kalem, kombinasi warna ini tentunya akan merepresentasikan jati diri Anda yang sebenarnya. Untuk hasil yang lebih memuaskan, jangan lupa untuk menambah elemen hijau dengan memasang tanaman yang asri di bagian depan rumah. Menariknya lagi, kombinasi warna cat rumah krim dan coklat cocok dipadukan dengan unsur kayu ataupun batu alam. 2. Perpaduan warna krim dan hijau. Siapa bilang warna hijau tidak dapat disandingkan dengan warna krim? Kebanyakan orang tak menggunakan warna hijau karena terkesan norak. Padahal, jika dikombinasikan dengan warna yang tepat ini bisa memberi kesan apik pada hunian. Salah satu warna yang cocok dipadukan dengan hijau adalah krim. Walau bisa dipadukan, baiknya pilih warna hijau yang tepat. Misalnya, hijau tua, seperti olive ataupun pastel. Dengan kombinasi warna yang pas, dinding pun bisa menjadi focal point di area tersebut. 3. Perpaduan warna krim dan kuning. Kuning merupakan salah satu warna yang cocok dipadukan dengan warna krim. Perpaduan keduanya bisa memberi kesan yang segar dan ceria. Namun, Anda tidak bisa mengombinasikan warna krim dengan warna kuning dengan sembarangan. Kombinasi warna ini harus dilakukan secara tepat terutama pada komposisi dan peletakannya. Hal ini karena warna kuning memang cukup mencolok dan tidak bisa digunakan secara sembarangan. Pilihlah warna kuning dengan nada yang lembut, agar warna tersebut dapat melengkapi warna krim. Kombinasi warna ini sangat cocok untuk rumah yang membutuhkan elemen ceria pada elemen eksteriornya. 4. Perpaduan warna krim dan abu-abu. Cat rumah warna krim dan abu-abu adalah kombinasi yang jarang sekali ditemukan. Mungkin salah satu alasan mengapa kedua warna ini jarang terlihat bersama adalah karena kesulitan dalam memadukannya, tak semua warna abu-abu bisa dipakai. Namun, beberapa gradasi warna abu yang sesuai mampu menghadirkan suasana yang ramah jika dikombinasikan dengan baik. Krim dan abu-abu merupakan dua warna yang bisa memberi kesan tenang dan modern. Konon, jika dua warna ini digabungkan, bisa meningkatkan mood seseorang. Ada dua pilihan warna abu yang bisa Anda padukan dengan krim, yakni abu gradasi gelap dan abu muda. Keduanya, bisa membuat hunian terlihat lebih modern dan nyaman. 5. Perpaduan warna krim dan biru. Padukan warna krim dan biru. Dua warna ini dapat memberi kesan hunian yang sejuk, tenang, dan damai. Biru adalah warna yang santai dan ramah. Biru cerah dan biru muda adalah pilihan yang bagus untuk dipasangkan warna krim terutama untuk bagian eksterior rumah. Jika menggunakannya pada eksterior rumah, maka tambahkan unsur pasir pantai atau tanaman hijau, agar lebih sejuk. 6. Perpaduan warna krim dan orange.
Kombinasi warna krim dan orange juga akan menarik bila diterapkan di bagian fasad rumah. Hal ini karena dua warna ini juga sangat earthy tone dan berpadu apik dengan warna halaman rumah Anda. Bagi Anda yang menginginkan suasana yang dapat memberikan tambahan semangat, pilihan yang cocok adalah paduan cat rumah warna krim dan orange. Selain itu, warna orange memberikan kesan hangat, intimate, dan meningkatkan fokus seseorang. 7. Perpaduan warna krim dan hitam. Apabila Anda masih bingung dalam mengaplikasikan cat rumah warna krim, cara yang bisa Anda lakukan adalah memadukannya dengan warna hitam. Perpaduan warna krim yang soft dan hitam yang tegas akan memberikan kesan hunian yang tenang. Rumah yang memiliki konsep minimalis dan modern sangat cocok jika menggunakan cat rumah warna krim dan hitam ini. Siapa sangka kalau warna krim bisa dipadukan dengan hitam? Perpaduan keduanya bisa memberi kesan rumah yang tenang, tegas, dan modern. Ini sangat cocok diaplikasikan pada rumah minimalis modern atau Skandinavia. Demikian beberapa pilihan cat rumah warna krim dengan kombinasi warna lain yang cocok untuk dijadikan bagian cat eksterior atau luar rumah. Pemilihan warna ini memang sangat tergantung pada selera masing-masing pemilik rumah, sehingga kombinasinya juga bisa sangat beragam. Kami berharap tayangan ini bermanfaat dan menginspirasi Anda.